ditunga dia Chine, bana badi batuadija kalasa padibo bakumbaja mvula isambombo. Tshimandala ke muakulu wa mayisha mu bimenga binene ne pa miaba yonso idi bantu bapayakana. Mu misoko ya muitu ya bantu bakese, balongi badi mua kulonga mu ndimi ya bisamba biabu. Kalasa ka bana ba bitenda nkakosoloja mu bitupa bia malongesha tshitema. Dishemesha ngakuilu wa tshimandala, difuidikija dia makumi ne mbadilu, dishemesha dia nsombelu ne ngikadilu, dijoja dia siyanse ne dia bintu bia panu, dikolesha dia mifuba ne mubidi anyi jiminastika, dishemesha budimu ne buka-bukulu, dishemesha dizola ne disonga, dishemesha bungimba ne buji, dienza dia midimu ya bianza. Pa matabishi, balongi badi batenteka diyisha dimue dia muakulu wa benyi. Miakulu idi mitamba kufidibua mu bilongeshilu idi Tshingeleshi, Tshinyi-Ongo ne ndimi mikuabu ya ku Mputu ne Ajiya. Bua kupeta dipoloma dia kalasa ka bilongelu bipuekele, mulongi yonso udi ne tshia kukuata mu mateta a makumi ne a tshimandala. Bulongolodi bua curriculum wa kalasa budi ndambu mu bianza bia mbulamatadi wa ditunga, ndambu mukuabu mu bianza bia mbulamatadi wa mfuminu. Mbulamatadi ibidi eyi ke idi itumina bilongedi diyi bua kulonda curriculum ne kuenzeja mateta. Padi mulongi ujikija tshidimu tshisambombo tshia kalasa ka bana ba bitenda, udi ubanga katupa ka kumpala ka kalasa kabandila ka bansonga. Ku ditunga dia Chine, tshitupa tshia mbalanji wa mulongo tshidi tshituadija pa kalasa ka muanda mutekete ne tshijika pa kalasa ka tshitema. Bua kupeta kabeji ka njikijilu wa katupa ka kumpala ka kalasa kabandila ka bansonga, mulongi yonso udi ne tshia kuikala ne makanda a mubidi ne kukuata mu mateta a tshimandala, makumi, kamika, fizika, tshikadilu, kumue ne ndimi ya benyi. Tshilongedi ne tshilongedi tshidi tshifila mateta kudi bana bilondeshila ndongoluelu watshi nkayatshi. Kadi bilongeshilu bionso bidi bilonda mikenji ya curriculum wa mbulamatadi anyi mukanda wa kaleji ka njila mu malu a tulasa. Bulongolodi bua curriculum budi ndambu mu bianza bia mbulamatadi wa ditunga, ndambu mukuabu mu bianza bia mbulamatadi wa mfuminu. Padi mulongi ujikija katupa ka kumpala ka kalasa kabandila, udi ne njila ibidi idiye mua kulonda mu katupa kibidi. Njila wa kumpala udi ne bidimu bisatu. Bua bobu kumuitaba, mulongi yonso udi ne tshia kuenza ne kukuata mu mateta adi anyishibua mu tulasa tua Zong Kao anyi tulasa tubandila tua tshipuidi tshia mulongo. Mateta a Zong Kao adi malongolola kudi mbulamatadi wa mfuminu. Padi mulongi ujikija tshidimu tshia 12, yeye musua kutungunuka ne kalasa too ne ku bilongeshilu bitumbuka bia nkonga-mianda, udi ne bua kuenza ne kukuata mu mateta a Gao Kao. Bulongolodi bua mateta a Gao Kao budi mu bianza bia mbulamatadi munene wa ditunga. Njila muibidi wa Zong Zuan udi ukuludika diakamue ku dimanya dia mudimu wa wewe kuenza kunyima kua bidimu bisatu ta binayi. Balongi badi batuadija kudidibija ne midimu ya teknika. Kuangatshila mu kalasa ka dikumi too ne mu kalasa ka 12 anyi bisatu. Kuangatshila ku mbangilu wa tshipungu tshia 21, balongi badi banyisha badi mua kuenza mateta a gaokawo bua kubuela mu kalasa katumbuka ka Zwanke anyi kalasa ka nkonga-mianda ka ntekunuji. Mu kalasa ka Zwanke, balongi badi batungunuka ne dididibija ne mamanya bidimu bibidi ta bisatu bua bobu kupeta dipoloma dia benke. Bulongolodi bua tulasa tua Zwanke budi mu bianza bia mbulamatadi wa mfuminu. Malongesha a nkonga-mianda adi afidibua mu bilongeshilu bia mishindu mishilangana mpala ne mpala. Nkonga-mianda ya mamanya onso, bilongeshilu bia mamanya masunguluja, bilongeshilu bia midimu ya bianza, bilongeshilu bia masalayi, bilongeshilu bia bu-munganga ne luondapu, bilongeshilu bidishikamine ne bilongeshilu kabukabu bia bantu bakole. Bilondeshila mudi mikenji ya ditunga yamba, bua mulongi yonso kudifundisha mu bilongeshelu bia nkonga-mianda udi ne tshia kuenza ne kukuata mu mateta a kawokawo, tshianana kabena bamuitaba to. Kadi mulongi yeye muikale ne mfishi mimpe anyi mujikije kalasa kabandila ne mpwen ya bungi, badi mua kumuitaba nansha yeye kayi muenze mateta aa to. Mbulamatadi udi umupesha kabeji ka luapolo mulenga kadi bantu babikila baosong bua kupita diakamue mu kalasa katumbuka. Bilongeshelu bikuabu bidi ne dianyisha dia kuitaba balongi bonso nansha bobu kabayi bakuata mu mateta a kawokawo, tshibi kuikala anu ne makuta makumbana bua kudifutshila kalasa wewe nkayebe. Bua kushisha, bidi bikengela kumanya ne, nansha bantu bonso basua kubuela mu tulasa tutumbuka tua nkonga-mianda, kamuena mu miaba bua balongi bonso to. Bidi bikengela kuikala mukole, kuikala ne luapolo luimpe bua wewe kulonga ne kujikija kalasa ku China.